Келеһі Құтлаухаты Мияке районының Қырғыз Мияке ауылында яшәүсе Алмаз Ғаязулы Исмәғиловқа юллана. Ағайыбыз Алмаз Ғаязулы Исмәғилов 35 яшьлек матур ғүмер байрамын билдәләй. Якыныбыз фотография, дизайн һәм реклама студияһында уңышлы эшләй. Оның матур композициялы фотоһүрәттәре район үдәген бидәй. Китап һәм дисктар өсөн тышлыктарда иҗат итә. Ихлас күңелле, ярдәмсыл һәм гадел булганы өсөн оның дуҫтары ла күп. Еңгәбез Альбина Тимирғали кызы менән берһенән-берһе матуррак, акыллырак, өс балага гомер бүләк иттеләр. Алмаз ағайыбыз район мәдәният йорты оештырган саралардан да ситтә калмай. Халык театрының алмаштыргыһыз үҙешмәкәр актеры ла ул. Агай, бәхет ул сәскә кеүек. Бер дә юктан гына барлыкка килмәй. Уны тәрбияләп үстергә, наз һәм көс түгергә сабыр булырга кирәк. Шуннан һуң гына ул сәскә ата. Бәхет сәскәһе кеше гомерен бидәүсе, уның үткәнен, бүгенгеһен, киләсәген билдәләй торган сәскә. Һинең дә бүген бәхет сәскәләреңдең аткан мизгелдәренең береһе. Яныңда тормыш иптәшең, газизләрдән газиз балаларың, тугандарың һәм дуҫтарың. Еңгәйебез менән оҙон-оҙаҡ тигеҙ ғүмер кисергә, балаларҙың изгелеген күреп, шатлыҡта, һөйөнөстә һау-сәләмәт йәшәргә яҙһын. Беҙҙе һәр саҡ яҡты йөҙөгөҙ, мул табынығыҙ менән ҡолас йәйеп ҡаршы алыуығыҙға, хөрмәтләп оҙатыуығыҙға һеҙгә ҙур рәхмәт. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, артабанда ҡәҙерле туғандарыбыҙ менән бергә татыу ғүмер кисергә яҙһын тип теләй Өфө ҡалаһында йәшәүсе ҡустыһы Илфат, килене Лилиә һәм уларҙың улдары Искәндәр Һиҙиәтовтар. Аҡ ҡарсыға менән күк ҡарсыға берен-бере ҡыуып тау-сыға. Ашап эсеү менән дандар сыҡмай, татыу йәшәү менән дан сыға тип тә яҡындарығыҙ һәм һеҙҙең өсөн матур йыр тапшырыуыбыҙҙы һорай. Киләһе йыр һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Үтә йылдар, үтмәй уның ағымдары. Көндү төнгә генә бәйлә, яҡын алыҫтарҙы ла һәйдә. Тағы ла үтәһең ул юлдарҙы. Үтә ғүмер, үтә йылдар, ағынып һиңә ҡайтыуҙары. Көндө төнгә генә бәйлә, алмайыҡса һәр саҡ әйҙәп, мин алға барам, боҙмай ҡанундарҙы. Ҡысҡыраһың килһәлә, илағыларым килһәлә, йырлағыларым килһәлә, мин нисек бар шулай. Ҡысҡыраһың килһәлә, илағыларым килһәлә, йырлағыларым килһәлә, нисек бармын шулай. Ҡысҡыраһың килһәлә, илағыларым килһәлә, йырлағыларым килһәлә, мин нисек бар шулай. Ҡысҡыра